Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Februari 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Amerikaye peksuare yu goijjé hoódde noiya sorkare. Furan sorkaror ginde híba uggúa asé, híba noiya sorkare thok hengoillé algailé kissú ódde. Hotá gone hoóidde beidde tala. Furan sorkare thok hengoijjé asé, lekin híba dimokresi sorkar no. Zibá Amerikar furan sorkar asé, híba dimokresi sorkar no. Toi yar dimokresi sorkar zibá aiccé, híbaye hoódde ki, añára lamme thou goríyore Bormare peksu aré yu goríyum en hoódde de. Yíanor mazé sain gorí felaiyé already. Hámaka Bormare goríyum en hoódde. Aró Naingan Dhegar, Dhaka Bazaror ziran dec ókkol zin asé, ínoreyó dhaki bulaiyóre de asé, añí kontrol goríyum, hítarar átaiyó gorá baiyum. Faridde óile. Fóti. Yar baade zaiyóre hoódde, ehón zibá Amerikar sorkare peksuare yu goríbo en hoó, tará thiañ foicá gozob goríbo en hoó, no? Toi fóti India, Singapur eda asé, beci Bormare sáñt dedde asé. Biznesmen ókkol thiañ foicá loi toñca moñca zedún gorá foré, aksar issá Indiar de Singapur. Indiar de Singapuroreyó ki goríbo? Hítara tonkis goríbo, ítarar átaiyó gorá baibo en hoódde aró. Toi gale hoóidon yían zobordos no, áte ham gorón yían zobordos. Amerikar sorkar uggúa gale hoóde hían átot gorí baade, zeçiye ze óbok goi, átot gorí baade hotá fok gorí fare de. Lekin hoiyé de, aijjó ekkán kiccú gorí faijjé de, híanor mazé, rastar mazé no aiyé, aijjó hoiyé de bana, aijjó paza. Tóile fóti hoódde ki UK r mazé yó same to same, UK ola yó de asé, cisiyan goríbo buli hoi UK r, de asé Boris Johnson, ziba ehón president asé, iba nize baze elan gorí diye, añára yó de asé, en goríyum. Há, iba ye yar age yó 17,000 bar UK edde Amerika 17,000 bar elan goijjé de asé, Bormar loi biznes gorédde, ítarare kiccú no goré. Noromor bak nise ziyántu yíantu sori zade. Noromor bak, leça kuttar baiggá nam en hoódde, leça kutta girosor fise fise gaggúa de. Leça kutta hoóde iba hondila, muúntu cíkari aiyók, oinno baáror manúic aiyók, ze aibó aiyók, hítar muúntu no, girosor fise táire, ung, ung, ung gaggúa aibó de girosor fise. Girose ki hoibó, "E baiggá?" Girose ki hoóde, "E baiggá, saic." E hoóde, háleke tar bolte fiçóttu zai gaggúa dua. Toi eiyó, Bormare cíccai kessú gorí no fare, no goré, no. Bála, aziya óro kessú onora fúinno túinno dóibo, TikTok wagairar mazé mosolla dan gorér, hon tarare, tin oilla tar zará asé tarare, añára moros didde no báiyain ókkol, añára kella moros diyum. Toi zarattú niki Mogor fóti, Nappi Deccir fóti solto mone hoór. Ehónor woktot eriya ze ottór e hotá. Kiccú maincé hoódde ki, añáráttu dimokresir zikká zar ikká za foribó, en hoódde óile, hítara tuáñrare loi zailé na. Ítara tuáñrare ki hoór? Bangali. Bangali ókkolé yó, ke hoódde? Hoódde Bangali. Bangali ókkolé yó añárár fóti hoódde cañs ibár mazé dhañs maitto sar, en hoódde. Toi Bangali ókkolé yó zodi cañs ibár dhañs maitto sar en hoódde óile, zará, endilla cis ibár mazé zodi ettefakot no aiyédde óile, zará Bangali, Bangali zará uitará hoór, añára to honó Bangali no, añára tinol no tuli. Uitará hoódde hísafe tará óile añárár bútore hissá aizar goi de, yaiya, siro aizar goi de manúic. Hon tará? Uitará hoódde ki, tinol zará tuilló tará Bangali. Yá añárár bútore uggúa behañsura aái zaibói goi ebbar hé sular mazé golibo gái cis uggúa. Kiyólla, añára de Bangali no, añára tinol no tuli. Añára de Bangali no, añára tinol no tuli. Tinol tuillé de ítarare, uitará cúndor gorí fatiya goráiye, toi tarálla bóli óre ek ekzone goró nosto, sóbe dukko fa hoódde. Toi ek ekzone goijjé, dui tin zone goijjé, 10-15 zone goijjé. Toi Te zeddúr fúna fore héddur aksoriyot beggúne fúinno de óibo, baki raha mumikká bori felaile goi añárattú golot óiye en hoiyóre, yíanor mazé yó faida asé. Tóu udda age no zaiyóre. Kiyólla añára duraduri goitté goitté, Ruáingaye, duraduri gorónor mazé honókkán faida mumikká dahá no zar. Militeri edde NLD. Honókkán faida dahá no zar. Illa añárattú kiyé kissú maincé hoódde. Kissú maincé hoódde, bára hotá yó no hoilám, hoitó gom no lagedde, taráttu bezar laibo buli. Kissú maincé hoódde añárattú, de asé Aung San Suu Kyi r fóti demokresi sáñt diya foribó. Demokresiye zodi taráre sáñt no lodde óile, 1990 mazé añárar uggúa Mastor Anuar sáb, de asé, MP boinnil de thaim ibot, lekin tará parliamentot hono zaito udda no de, hone kiyóre, ekzonoré no hone kiyóre. Toi tuáñra koumoré lid goríyoré, bút anogói, MP boniyoré aiyógói, tuáñrare de asé añára loiyóre beggún fúfong gorí zaiyum. Aung San Suu Kyi zettót biful, fully búte zettót mazé beci sit óigiyoi, obar sit óigiyoi, tuáñra hoódde no gosár. Yó demokresi aiccíl de, lekin añárar Mastor Anuar sábor, de asé, ibar hotá ekgori hoóiyo no fare, weapon gorér en hoó, toóu bala zuri hoó zar, dókot mazé ziyán hoói felaiyé sábor uore. Toi Mastor Anuar sáb zibá asé, íba yó demokresi parti. Íba yó demokresi edde lók goré parti, LND hoódde íba ful demokresir parti. Lekin ham nái. Na, uitarare zaito diyé, zaito no dibar agottú itarare eçé zaito no de. Bongor butor udda golai no olo, 1990 mazé. Toi en hoódde óile, hítara de komse kom MP boni bút loi giyíl de. Yá hodún eilla kiccú nái de zagat mazé zaiyóre zudi híyanoré sáñt loibolla zudi bongor ór goi de óile, híyanoré sáñt dór goi de óile, añárálla kiccú nái. Ítarar bútore añárálla akkiriti kiccú nái. Kiyólla añára na ítare sáñt diyum, na uitare sáñt diyum, bola zuri. Zudi añára hítara sáñt fafán gorí gorí duñridde óile, yían añárálla buliyóre beci rong, beci golot. Toi zaráttu buzé buzé dórer, hítarare, hítara onora taráre ki hoibá no hoibá, yían decóitta farailla ókkole ki goríba no goríba, decóitta ókkole buzí farodde, yían ezzonor mukót dóriya honó kiccú óibo de héndilla nái, lekin cis ol dahónor zoriya hítarare sapót goilla diya, bele, Aung San Suu Kyi re sapót goilla de. Aung San Suu Kyi re Rohingyare jenosaid goijjé de beçi uggúare sapót goilla de. Toi íbar zoriya Rohingyar mazé kiccú faida, omra umu, kiccú chenjing hoódde cis íba Rohingyar bútore tutule aibar nái. Uggúa huruf zudi añárálla leká táito, tura bohút accíl. Lekin uggúa huruf udda nái. Há, tar mani militeri ye nizam goríbo hoódde hotá cis íba endilla no óiya. Militeri yó no goríbo. Militeri de jenosaidor, kilaror de asé ki nam hoó, dairektar. Íba Aung San Suu Kyi dairektar ne, uba hiro. Militeri Min Aung Hlaing de hiro kélai dite. Toi duni zon zettót héçe, tará yó añárar faida goríbo de, hétolla ki hoódde ki? Ki goró? Íba maro, galor mazé spring lagai do. Rohingya ehón spring lagon nan, zuta asé de, thína olottí baro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.